guys, aku mau pakai ke sini. Langsung gede. Nah, ini paket datang dari toko dari toko Ngabret ID ya di Shopee. Ini barangnya murah-murah banget loh, segala ada. Siapa kita lihat. Nah, ini dia cemilan kekinian, yaitu sapu lidi. Ini anak-anak suka banget tuh. Sapu Milidi, ini milidi kayak sapu, jadi dibilang milidi. Ini yang pedas. sapu Ini yang pedas, yang ini yang nggak pedas untuk kakak dan dede. Kalau itu ada garamnya. Iya, Zara suka ya. Aku suka ada Suka. garamnya.